Namhlanje na ekuseni kungulesibili kuJune sinetifundo tethu lesabelwe tona ukuthi sitifundze. Make Dlamini, she has been so good, she will continue to be good with the martyrs of Uganda today. So ngitabashiya bangcwele, nitawukuva umshumayeli Make Dlamini nasekangena utawuthi usichacha ngema martyrs of Uganda. So thine siqhubeka nelihubo lelimiselwe leli langa lalamuhla, bekulihubo 135, 135, 135. Sisuka evesini lekucala kuleli hubo lesidaba esilifunza. Haleluya! Dumisani Simakadze. Dumisani ligama laSimakadze. Mdumiseni Simakadze nine tinceku takhe. Nine lenikhonta endlini yaSimakadze nasemabaleni endlu yaNkulunkulu wethu. Dumisani Simakadze ngobe yena muhle. Hlabelani nidumise ligama lakhe ngobe yena uneluthando. Ngobe Simakadze utikhetsele Jakobe kutsi abe wakhe. Ukhetse Israyeli kutsi abe lifa lakhe. Ngiyati kutsi mukhulu Simakadze nekuthi Simakadze wethu ungetulu kunabo bonke bonkulunkulu. Konke Simakadze lakutsandzako uyakwenta emazulwini nasemhlabeni, etilwandle kanye nasekujuleni konke. Nguye lokhuphula tinkungu emikhawulweni yemhlaba, wenta imibane ilandzelwe imvula, ukhipha imimoya etingosini takhe. Nguye lowashaya ematibulo aseGibhithe ebantfu kanye newetilwane, wathumela tibonakaliso nemimangaliso emkhatsini wakho wena Gibhithe. Wamelana naFaro kanye netinceku takhe tonke, washaya tive letinyenti, wabulala emakhosi lanemandla, wabulala Sihoni inkosi yema-Amori, wabulala Ogi inkosi yemaBhashani kanye nawo onke emakhosi aseKhenani. Wenta live lawo laba lifa, walenta lifa laka-Israyeli sive sakhe. Simakadze, ligama lakho lime kute kube phakadze. Nkosi, titukulwane ngetitukulwane tiyawuhlala tikukhumbula. Simakadze uyakubavikela, Simakadze uyakubavikela abantu bakhe, ahawukele tinceku takhe. Tithixo tebetive tiyigolide nesiliva, tingumsebenti wetandla temuntfu. Tinemilomo kodwa atikhulumi, tinemehlo kodwa atiboni, tinetindlebe kodwa ativa, atikwati ngisho nekuphefumula imbala. Labo labatentako bayawufanana nato, nabo bonke labetsembele kuto. Dumisani Simakadze nine mndeni wakaIsrayeli, dumisani Simakadze nani mndeni waka-Aroni, dumisani Simakadze nine mndeni wakaLevi. Nani nonke lenesaba Simakadze, mdumiseni. Akabongwe Simakadze eSiyoni. Yena lohlala eJerusalema akabongwe Simakadze. Akudunyiswe uYise neNdvodzana neMoya Longcwele. Njengoba senjalo nanyalo kuyakuba njalo kuze kube nini nanini. Amen. Sitawulalela sifundo sekuqala. Sifundo sekuqala siphuma eTestamenteni lelidala. Sibhaliwe encwadini ya-Ezekiel chapter 7 sifunda kusukela verse 10 kuya 27 incwadi yaHezekiya Hezekiya sahluko 7 sicala kufunda kuverse 10 kuya ku-27. Yes. Lilanga selilapha. Selifikile. Imbubhiso seyehlile. Indvuku seyihlumile. Kudidla kwachakaza. Budlwangudlwangu sebukhulile baba yindvuku yekujezisa bubi. Kodwa namunye loyawusala angajeziswa kulabo bantu. Kude namunye kuleso siqumbi, kude lokuyawusala ebunjingeni nasebukhosini babo. Sikhathi sesifikile, lilanga selikhona. Lowo lothengako akangajabuli, nalowo lothengisako angadzabuki, ngobe lulaka lusetikwaso sonke lesiqumbi. Umthengisi angeke aphinde abuyelwe ngaloko lakuthengisile. Yingqi nabasaphila bobabili, ngobe umbono maqondzana naso sonke lesiqumbi ngeke usahlehliselwa nyovana ngenxa yetono tabo. Kute namunye wabo loyawuphephisa kuphila kwakhe, nome bakhalisa licilongo batitungele batilungiselele ngako konke, kute namunye loyawukuya empini, ngobe lulaka lwami lusetikwalesiqumbi sonke. Ngephandle yinkemba, ngekhatsi sifo lesibulalanako nendlala. Labo labasemaphandleni bayawukufa ngenkemba, nalabo labasedolobheni bayawudliwa yindlala nesifo lesibulalanako. Bonke labasele labaphunyulile bayawuba setintsabeni babubule njengematuba asetihosheni, ngulowo ngenxa yetono takhe. Tonke tandla tiyawube ticela, nemadvolo onke ayawugedletela. Bayawukwembatsa emasaka, bagqokiswe lusizi. Buso babo bonke buyawukwembatsa emahloni, netinhloko tabo bonke tiyawuhhulwa. Bayawulahla isiliva yabo etitalatini, negolide yabo iyawuba yintfo lengcolile lengenamsebenti. Isiliva negolide yabo ingeke ikhone kubasindzisa ngelilanga lelulaka lwaSimakadze. Ingeke ikwesuthise kulamba kwabo. Futsi bangeke batigcwalise tisu tabo ngayo. Ngobe ngiyo lebente bakhubatela baze bangena esonweni. Babetigabatisa ngetivunulo tabo nangekwekugaba kwabo lokuhle lababekusebentisa ekubumbeni kwabo letithico tabo letisinengiso netitfombe letingenamsebenti. Ngako-ke ngiyawutigucula ngitente tingcole tingabi namsebenti. Ngiyawunikela konke kube yimpango yebetive nentfo lephangwe ngulababi bemhlaba. Futsi bayawu futsi bayawukungcolisa. Ngiyawukubafulatsela, nabo bayawuyonakalisa lendzawo yami leligugu kangaka. Bosidlani bayawungena ngekhathi kuyo bayingcolise. Lungisani tinketane ngobe lelive ligcwele kugobhota kwengati nelidolobha ligcwele buhlwanguhlwangu. Ngiyawuletsa tive letimbi kakhulu ukuthi titewutsatsa tindlu tabo. Ngiyawukucedza kutigabatisa kwalabanemandla netindzawo tabo lekutsiwa tingcwele tiyawungcoliswa. Nakufika kwesabisa bayawufuna kuthula kodwa abayokuthola. Kuyawufika sigemegeme eti kwesigemegeme nemahemuhemu eti kwemahemuhemu bayakwetama kuthola sembulo kumprofethi. Kulahleke nemfundiso yemthetho kubapristi kumpristi. Kuphele neteluleko talabadzala. Inkosi iyawulila. Sikhulu sembatse kujabha. Netandla tebantu eveni tiyawuqhaqhatela. Ngiyawubaphatsa njengalokufanele kutiphatsa kwabo, ngibehlulele njengekwemitsetfo yabo. Ngulapho-ke bayawungati khona kutsi mine nginguSimakadze. Siphela lapha sifundo sekuqala. Sitawulalela sifundo sesibili lesiphuma noma lesibhalwe eTestamenteni lelisha encwadini yemaHebheru sahluko 6 verse 13 kuya 20. Hebrews chapter 6 verse 13 to 20. Ngesikhathi uNkulunkulu ethembisa Abraham bekute labemkhulu kunaye labengafunga labengamfunga awuke watifunga yena mathupha wathi ngiyakubusisa nekukubusisa Ngikwandzise nekwandzisa. Abrahama wabeketela ngako wemukela sethembiso. Nangabe umuntu afunga usebenzisa libito lalomunye lomkhulu kunaye. Sifungo. Siyacinisa sicedze kuphikisana kwebantfu kulabo labebafanele kwemukela loko kwakutsenjisiwe. uNkulunkulu watimisela ukukhanyisa kahle ukuthi yena ngeke ayiguqule injongo yakhe. Ngiko nje aqinisa tethembiso takhe ngekufunga. Ngakho-ke uNkulunkulu wasebenzisa tinto letimbili langeke aguquke kuto, sethembiso nesifungo. Thina ke lesesithole kuphepha kuye kufanele sibe nekukhutsatela lokukhulu, siphuthume lelithemba leselibekwe embikwethu. Ngulelo lithemba lethu lemphefumulo yethu, linjengesisimiso semkhumbi, lisiphephelo lesiqinile, lingenisisa ngekhathi kwesihenqo endzaweni lengcwelengcwele, lapho Jesu angena khona njengemvuli wendlela lomele thine, waba ngumpristi lomkhulu loyawuhlala akhona phakadze naphakadze ngekuma kwaMelkisedeki. Siphela lapha sifundo sesibili. Ngiyacela ukuthi bazalwane si-afeme kukholwa kwethu ngekuvuma sivumo sebapostoli. Ngiyakholwa kuNkulunkulu Uyise Somandla, umdali welizulu nemhlaba. Ngiyakholwa kuJesu Kristu, indvodzana yakhe leyodvwa inkosi yethu. Weta ngakwalengcwele, watalwa intombi Maria, wahlushwa kubusa Pontiyo Pilatu, wabethelwa esiphambanweni, wafa, wangcwatshwa, wehlela kulabafile. Ngelilanga lesithathu wabuye wavuka, wenyukela ezulwini, lapho ahleti khona sekunene seyise. Utawubuya ekwehlulela labaphilako nalabafile. Ngiyakholwa kuMoya loNgcwele nasebandleni lelingcwele leKatolika nasenhlanganweni nabangcwele, kutsetselelwa kwetono, kuvuka kwemtimba nekuphila kwanini nanini. Amen. Nkosi sihawukele. Kristu sihawukele. Nkosi sihawukele. Baba wethu losezulwini, alingcweliswe ligama lakho, umbuso wakho kawude. Intsando yakho ayinde emhlabeni njengasezulwini. Siphe namhla kudla kwethu kwamalanga onke. Sithethelele tono tethu njengoba nathi sibathethelele labasonako. Ungasingenisi ekulingweni, ukusisindise kulokubi, ngobe umbuso ngewakho, nemandla nebukhosi, kude kube nini nanini. Amen. Nkosi Nkulunkulu, siyacela ukuba usiphe isibusiso sakho, libandla lakho bungcwele, umhlaba kuthula, sive sakithi kulunga, bantu bonke kwati umthetho wakho. Vikele emakhaya ethu, uvikele lababuthakathaka, uphilise labagulako, ududute labafako, usise sonke evukeni lokujabulisako. Sicela konke lokho ngaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Buthathu baNkulunkulu. Jesu wasithandazela ukuthi sibe munye, siside sendlule etintweni lesehlukana ngato ngomqondo, sifike lapho sithola kuhlangana kwethu khona kuKristu Jesu inkosi yethu, lophila abusa nawe namalwe ngcwele niNkulunkulu munye kude kube nini nanini. Amen. uNkulunkulu babe lomakathe wasidala ngemandla akho, wasihlenga. I'm sorry, sengicile bazalwane. uNkulunkulu lokuvela kwekuthula, ungumthandi wekuvumelana, kwati wena ukuphila lokuphakadze. Kukhonta wena kukubusa impela. Sivikele thine bantu bakho labathobekile kulabo labayimpi lapha kithi. Kuthi thina lesethembele kuwe singawesabi emandla etitha kithi ngenxa emandla aJesu Kristu inkosi yethu. Amen. uNkulunkulu babe lomakade wasidala ngemandla akho wasihlenga nangothando lwakho sihole usiqinise ngamoya wakho ude sihambe kuleli langa lela lamuhla ngekuthanda wena nangekuthandzana ngaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Cela ukuthi bazalwane sithi pause sidedele umnakethu Magongo for expository.